Momento ku a haya ku produktonan ku nan fecha di vensementu, pasobra ora ku e produktonan nan tin nan esunnan ku tin nan fecha di vensementu, ora ku nos bai, anto si e kliente bin serka nos ku e bini ku e evidensia ku e en bèrdat e produkto su fecha a vense, nos ta bai na e e supermerkado konserní, e ora einanan nos lo papia ku e doño, lokual ku kiko nos a konstatá e momentonan einanan a base di e fecha di vensementu, i si nos konstatá ku tin mas di mesun tipo di produkto di e fecha di vensementu einanan, e ora einanan e produktonan ei mester wòrdu kitá for di riba shelf i e ora ei e doñonan e ora mester hasi nos ta destruí lokual ku ta e produkto konhuntamente ku e doño, ku nan lo bai wòrdu destruí e ora ei bou supervishon di Departamento di Salud Públiko. Des esei nan ta e stapnan ku lokual ku ta wòrdu hasí ora momento ku nos enkontrá fecha di vensimentu. E ta hopi importante, fecha di vensimentu e ta duna bo un indikashon di bo produkto ku e kompania ku a traha e produkto einana ku tin un garantia te e dia einana e e produkto tin su Kalidat di lokual ta e kontenido ke tini den den e empake ke ta. Des esei ta duna. Pero un una bes ku un produkto e pasa e e fecha di vensimentu e ora bo tin risiko ke kalidat di kuminda ta bira ménos ora un hende kumpra e kuminda no ta hañ'é mesun kos ku e ta manera na kunsamentu. P'esei nos ta pidi konsumidornan sea kritiko. Observá, wak momento ku ora bo ta kumpra bo bo produkto no sa ku tin ora e kosnan por pasa, bo ta drùk, bo ta kore kumpra e kuminda, bo ta bai, despues bo ta bin ba realisá. Por pasa. Si esei pasa bo, aserká nos Departamento di Salud Públiko. Pa nos ta hopi importante komo Salud Públiko ku e produktonan ku ta wòrdu bendí ku nan tin un kalidat i ku e konsumidornan einanan sa ku nan ta kumpra kumindanan ku kalidat. Pa nos, nos ta ei pa protehá nos konsumidor, nos ta ei pa protehá e pueblo eifonan. Dus e fecha di vensimentu no ta solamente un fecha, e ta duna bo un indikashon, e ta importante. P'esei kada kada kompania Ora ku nan ta traha nan produktonan, nan ta pone nan fecha di vensimentu so te e dia einanan bo tin un sierto garantia ku e produkto einanan ta na e kalidat i ta apto pa konsumo humano. Nan ta haya un aviso, ya e multa ta pa awor aki nanan ainda nos no ta asina leu ku nos lo ta den e posishon pa duna un multa, pero si e produkto nei ta wòrdu kitá for di nan shelf. Dus e produkto einan e ora einan no por wòrdu bindí mas na konsumidornan. E ora einan tur e produkto. P'esei nos ta hasi nos kontrolnan, nos tin nos akshonnan den den supermerkado i nos ta kontrolá a base di fecha di vensementu. E ta hopi importante e fecha di vensementu tin su balides. Kiko boso departamento ta hasi ora ku e produkto no tin fecha di vensementu? E ta dependé di e kompania, si no ta tur produkto tin ta bin ku nan fecha di vensementu. Por ehèmpel, un produkto ku tin ku no tini un risiko grandi ku hendenan ta bira malu, e fecha di vensementu no ta asina importante, anto e ora e kompania no ta pone un fecha di vensementu. Si unu ora una bes ku tini un produkto ku tin fecha di vensementu, pasobra e tin su importansia. E ta bisa bo ku e kontenido einana nan ta duna bo un garantia ku te e momento einana e tin un kalidat.